pere ja kodu unejutud . siilipoiss Joonas läheb lasteaeda . Meidi metsaroos . väike siilipoiss Joonas oli saanud juba nii suureks , et pidi ühel suve lõpupäeval hakkama lasteaias käima . mis asi see lasteaed on , miks ma sinna minema pean ? küsis Joonas oma ema käest . ema võttis siilipoisi endale kaitsu ja selgitas . ma pean hakkama talvevarusid korjama . pääsukesed rääkisid , et tulemas on pikk ja külm talv me peame enne talveunne jäämist korralikult kõhud täis sööma , et kevadeni vastu pidada . ma ei saa kahjuks sind endaga kaasa võtta . lasteaias käib palju erinevaid loomalapsi ja sa saad seal kindlasti toredaid sõpru . siilipoiss Joonas ärkas järgmisel hommikul suure tuhinaga . ma lähen esimest korda lasteaeda , ütles Joonas kõva häälega . jaa , ütles ema tuppa astudes . teeme nüüd kiiresti . me ei taha ju esimesel päeval kohe hilineda . Joonas sõi pudru ära pesi hambad puhtaks ja pani seljakoti veel oma lemmikukaisuka julgestuseks kaasa . lasteaias kallistas ema Joonast . sa saad suurepäraselt hakkama , kallikene . kuula lihtsalt , mida sul palutakse teha ja varsti tulen ma sulle järele . Joonas nägi oma ema põõsaste vahele kadumas , kui järsku keegi kõnetas teda . tule meiega mängima , Joonas , ütles pisike jänku Julia . loomalapsed tahtsid väga palliga mängida , aga vaene siilipoiss ei olnud eriti hea mängukaaslane kui juba kolmas pall lendas tema okastesse ja läks lossi , ütles rebane Ruudi . sinuga ei saa üldse mängida . ma ei taha sind enda mängu . siilipoiss tundis end halvasti ja isegi üks pisar hakkas mööda põske alla libisema . Õnneks tuli karupoeg Karl ja ütles ära kuule selle rebase Lora . mina olen tema arvates jälle liiga suur ja kohmakas . tegelikult ei oska ta ise mitte kellegagi koos mängida . Karl kutsus . me peame pesade jaoks lehti korjama tule parem meile appi . siilipoisi okkad olid suurepärased lehtede kogumiseks . Joonas keeras end kerra ja rullis kiirelt üle lehtede . lehed jäid kõik tema külge kinni . Joonasel oli väga lõbus lehtedes mürada . eriti meeldis siilipoisile , et ta sai seda kõike teha koos oma uute toredate sõpradega . äkki kuulis siilipoiss Joonast tuttavat häält ? emme , hõikas ülimalt õnnelik siilipoiss ja jooksis kohe oma ema kallistama . kodus mängis Joonas veel pikalt kuni tuli jälle kerra tõmmata ning magama jääda . Joonas , kuidas sulle lasteaias meeldis ? küsis ema väikese siilipoisi käest enne uinumist . Joonas haigutas suurelt ja ütles õige uniselt . alguses ei läinud seal kõik nii , nagu ma arvasin , pärast oli aga kõik täpselt nii lõbus , nagu sa ütlesid . tahan homme jälle lasteaeda minna . ema lohutas siilipoissi , isegi suurtel siilidel ei lähe kõik alati nii , nagu nad tahaksid tore , et sul läks kõik lõpuks ikkagi hästi ja sa soovid sinna uuesti minna . armastan sind väga . nüüd võta tekk kaitsu , pane silmad kinni ja näe vahvaid unenägusid .